Loi le gol, nu le pa, u le nao te ho, nabonun Pakai Jesu minin chibai kahin boh uvin, hiche channel a hin kahin lim kit uvin, Pathen thu seikhom theina phat pha eipeuva Pakai Jesu huhhingpa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tunia i thupi ding hi kinelna atama tam jeng ahin. Hijeh a chun lunggel pilhing tah jeng pua abula kona nana vet ding kanomin, ajona chan geiya na vet chai tengle Bible a kona hola ngaidan hin sem dingin le comment lama hin comment thei dingin ahiloule ka phone number hung kipe a chu hin call a WhatsApp ma jong kihou thei ahi ti kahin sei nomin, kahin ngeh nomin. Ahinla hiche pat masang uvin, Bible a penthahna chu ipi ham, hitengle baptisma chu ipi ahi ati em, ahiloule chapang baptisma hi Bible in chan ding ati em, hiti ho seina chu, video anoiya description a hin hin koi ing katin. Hijong hin aphat ong nanei a ahile na ve teitei le chun kanomin. Hia kona chun ngaidan nanei thei ding katahsan in. Hiche kaga seilona chu hiti ho video hin sutjopna chu tunia i houlimna ding ahi jeh in. Ijeh inem itile mi tamtah in tulaiya, vangam lutna dinga chun penthah angai je ti iheuvin. Penthah toh kilhona hin vangam lutna dinga chun baptisma jong chu bol teitei angai je tin houbung atamjo chun ibol uvin. Ahinla, hitia baptisma toh penthah ibol jing toh kilhona hin penthah atuma ikoi uvin, baptisma atuma ikoi kit uvin. Hijeh chun baptisma chu apoimo tapoi. Mi chu apenthah ahile ahi jenge, penthah louva chun vangam ilut thei poi ti chu ihet soh kei u ahi. Ahivanga penthah toh baptisma ihung kikhen khah tah jeh u hin mi tamtah hi akiche boi tan. Hijeh chun YouTube lang social media a jong penthahna thu manga sermon kisei tamtah aumin. Hichu ipi ham ti ahile penthah chu ingai poimo lheh jeng uve tina ahi. Ahinla penthah ingai poimo u toh kilhona hin akikoppi ding baptisma chu ikhen tauvin. Hijeh chun baptisma chan le chan lou poimo tapoi, penthahna chu poimo jo tai tina lama hin akiche in, atum bel in penthah hi akichoi ta, akichoi kang tan. Ahinla Bible a kona hiti ho chu vetchet angai tah jeh in, baptisma a tui kahipon, penthahna a tui lou kahipon. Ahilou baptisma a tui lou le penthahna a gatui behseh kahi deh pon. Hilai penthahna toh baptisma hi isei toh louva ahile Pathen thu iche dan abul hi chekhel um thei ahi jeh a chu tunia hi isei khom ding ahi. Kasei tah bangin lunglen tah pua in abula konin atop chan achai chan nave in Bible a konin ana ve chen in lang hitengle chun na ngaidan nahin sei ding kanom ahi. Athupi a iga sei tah bang uvin, mi chu baptisma achan dinga ahile apenthah ngai ham? Ahilouva le mi apenthah ta a ahile baptisma chu chan khoh khoh ngai talou ham? Baptisma chan hung ngai tahen lang hile, mi pengthah sa chu baptisma ipi dinga achan ngai ding ham? Donbutna tamtah um thei ahi. Hijeh chun atum tuma ikhen a, atum tuma ikoi a, Bible toh che dan kitoh hinai mo ti isei nohna dingin, hilai a hin penthah ipi dinga ngai ham ti chu ihet chet ngai masa ahi. Nang le kei in penthah igel khoh dungjuiya, Bible in penthah dan, penthah mihem angaina aseina hi ihet chetna dingin, Ngailut Johan lekhathot khatna bung 5 chang 16, 17 isima ahile, chonset chu thina khop chonset aumin, thina khop hilou chonset aume, atin. Ahinla Rom bung 6 chang 23 lang vena le, chonset jouse ga chu thina ahi, ati jeh in. Chonset man chu thina ahile, chonset chu aneo alen um talou tina ahi. Adih jong adih e, chonset jouse chu chonset ahin, alen aneo aumpoi. Amavang Ngailut Johan in, thina khop toh thina khop hilouva akhenna pa hi ihet chen angaijin, imat them angaije. Hiche na dinga chun, nisea ibol thei, nisea mihem a kona hung pot chonset ho hi gave leu hen, jukham, savah, kinah, kibau, kiletsah, ahilouva ahile, jon, guhchat, lahchat, ti ho jouse hi chonset ahi. Hiti ho chu min abol a ahi a, tengle akisih a, hiti ho chu adalhah louva ahile, hinge, Bible dungjuiyin chonset man chu thina ahi. Ahinla ihet ding chu, hiti ho jouse chu mi in Pathen thu angai a konin le, atao a konin le, ama le ama hung kigel lha a konin jengin jong, a Pathen thu a kona chu, hiti ho chu adalha a, houin akai ta a, Bible achoi a, lapol asa a, ana ngol tah jeh a chu, apengthah tai, iti ding ahile. Bible in pengthah asei toh kitoh lou hiu na um ahi. Ajeh chu, hiti ho jouse thil phalou, bol lou, vannoi leiset a hi Christian lou hi tamtah um ahi ti ihet tha ngai e. Amaho chu hile pengthah ham, iti nom kit lou ding ahi, ti ho chu. Ijeh inem itile, Pakai Jesu Christa bon helou. He hih jongleu, tunia Pakai Jesu he ho sanga, mihem mitmu a chonpha tahtah hi atama tam jeng ahi. Hichun hiche chu chonphatna toh pengthah tena ding hilouvin, pengthahna Bible in ten dinga ahin seidoh nomna jeh a chun, thina khop chonset chu ihet kit ngai tan. Tua iga sei ho jouse chu nitin chonset ahi. Nitin chonset chu min abol thei, abol lou thei. Abol a kisih a, abol da a le bol da hi jeng. Abol da jeh a chu pengthah ahi iti le dih thei kit lou. Ahinla akisem thah ahi. Abol lou chu kipa umin ibol lou ding mong ahi. Ahinla bol lou ding mong ahi masanga chun abol thei a mihem pa joh hi iti khel a pha hitam? Hoiya kona hung kon ham? Pakai Jesu Christan mihem sunga kona hung pot ho chun mihem chu asuhboh ji ahi, ati jeh a chun ahung potna mihem pa chu tua hi nang le kei chun ivet ngai tan ahi. Athilbol a kona michonse ahi tia te masangin bol hih jongle michonse ahi kitina pa hi apengthah angai ahi. Hiche chu hi pengthah in ako chu. Pengkit in ako chu. Hia chun Adam a kona chonse sa a peng kihin. Adam suhkhel banga suhkhel lou ho jouse chunga jong thina chun vai ahop tah jeh in tin Rom bung 5 eihil uvin solchah Paul chun. Hichun Adam chun ana bolkhelna pa chu kei le nangin ibolkhel lou vangin, hiche jeh a chu ichung uva chonset man thina chun vai ahop ahi. Hichun Corinth lang ivet kitna le, mihem dinga gal nunung pen, gal nukhah pen chu thina ahi. Hebrai bung 9 lang isim kitna le, mihem chu thin tin athi chai tengle mi jouse chunga thutanna um ding ahi, ati. Hichun thina chu ipumpel thei hilouvin, thina chu lhung soh kei ding. Hiche thina chu ipi jeh a lhung ham, chonset jeh a lhung ahi. Ahile chonset chu nangin ipi nabol a, ken ipi ibol ham? Nang le ken ibol masanga pat chu chonset man thina chu ichunga chu sotanga ichunga hi vai ahopsa ahi. Adam le Evi a bolkhelna jeh a chu. Hiche Adam le Evi son ihina pa tah jeh a chu Corinth lam thot khatna bung 15 lang isim kitna ahile, Adam masa, Eden hona Adam masa chu mihing ahin, tahsa a hing ahi. Adam nung, Adam nukhah, Jesu Christa vang chu vana kona hung hinna peh a lhagao ahi, ati ahi. Hia chu Adam a mi jouse athi bangin, Jesu Christa chu mi jouse suhhinga um ding ahi, ati ahi. Hiche Bible thu chu nang le kei dinga thina a kona suhhinga um kitna a process chu pengthah iti chu ahi. Jukham gangah jeh a pengthah hilouvin, jonbol ahilouva le jouse kinah a kibau gangah jeh a chu pengthah ahipoi. Hiti ho chu min abol lou ding mong ahin, mi pengthah chun hiti ho chu abol lou ding ahin, abol lou jeh a pengthah ahipoi ti vang ihet ngai ahi. Hichun a mihem Adam a kona hung pengpa mihem chun hiti ho setna jouse chu ahung penpi ahi jeh a chu, ahung penpi na nana a le agadoh chu nitin na chu kilang ahi. Hichun ngailut jon chun chonset thina khop aumin, hiche a dinga chun taovin katipoi. Hichu tao jeh a chu Adam son ihina pa, Adam chilhah ahina pa, Adam Evi thijam a, thigui a kona chilhah ahina a hung pendohna pa hi kikhel theilou. Hiche khelna dinga chu Pakai Jesu Christa ingaichat chu. Hichu hi Pakai Jesu Christa nang le kei dinga cross a hung thi lona chu. Hiche chu themkhat giljo a hetchen thei ding uvin, Johan bung 3 isim a ahile, Kipana Thupha, Johan bung 3. Pakai Jesu Christa Nicodemus kihou ta. Pakai, vangam a lut thei dinga chu lampi chu ipi ham ati adohna a chu, Pakai Jesun ipi asei em, chunga kona nathah pen kit louva ahile ati ahi. Ipi ham chunga kona thah pen kit chu, toumun a kona kihetdoh a ka a, kabolkhel tai ti hi kihetdoh pa chu pengthah ham, hi naisai lou ahi. Chunga kona ati chu, leiset a nu oi sunga kona Adam son hina a leiset a ipenna pa tilou, vana kona Pathen thu a hung kona chu. Hia kona kipatna chu, mihem chu ithah a pen ngai ahi. Ahile Nicodemus chun iti ong penthah chu, nu oi sunga kalutna kavel pen ding tina ham, ati ta chu. Hilai hi penthah thu sei a le chamkima sei ji ding ahi chulai hi. Hichun Jesun adonbut kitna chun ipi asei em? Tahbeh beh a kaseipeh nahi, koi hijongle, tuia le lhagaova apen louva ahile, Pathen gam lut theilou ding ahi. Chunga kona thah a pen chu ipi jong Pakai ati a chun, tuia le lhagaova napen ding ahi. Tui chu, mo a gakiphum jenga, gakivui jenga chu pen hilouvin, Pakai in thu eipeh bang tah a, tuia chu kivui a, baptisma chu ichan ngai tina ahi. Chutobang ma chun lhagao jong chu ichan teitei ngai tina ahi. Hitiho jouten ihin seichet ding hin lhagao chan jong chu. Hiti dinga chun, tuia penthahna chu, Bible in asei chu ahin. Pakai Jesun tuia pen ati ahi. Ahile, tuia pen auma ahile, toumuna Pathen thu ngaiya kona mi hung kisihna pa chu iti apeng iti ding ham? Alunggel kikhel intin, amudan kikhel intin, ageldan jong kikhel inte. Pathen thu hetna a kona thilpha jong chu hin hentin, bol jong hin bol inte. Hiche abol mana chu apengthah iti jeng thei dinga ahile, Bible in penthah dan asei toh kitoh talou chu la. Bible in penthah dan asei chu, chunga kona Pathen thu a kona hung potna, hiche tui mangcha a chu pen kit asei chu la. Ahile tuia penna chu penthah ahi atile, Bible a penthah dang hoilai kisei um ham? Hilai thu hi guntah jenga isei chet theina dinga chun, mihem lui hung pengdoh pa hi, Adam a kona hung pengdoh, setna jouse, chonset jouse, Pathen dou galna ho jouse lungthim pusa a chu, nu oi sunga kona hung kijil a kihung pengdoh ahi. Bol le bol hih le, bol thei le bol thei hih le, ama chu chonset umsa ahi. Achikima um ahi. Hiche achikima kona hung peng, nu oi sunga hung pa Adam son ahina pa chu apen kit ngai ahi. Apen kitna pa chu kihetdoh a ka a kisih jenga chu apeng theilou ahi. Ahi, hiti ho jouse chu a process ahi. Kihetdoh angaijin, Christa chu huhhingpu le lenga pom angaijin, nang le kei dinga cross a kathi khel le nathi khel in athi e, ti chu isan angaijin. Ama chu huhhingpu umsun, Pathen umsun ahi, ti itahsan angaijin. Hiti ho jouse seida te. Hichun nitina ibol chonset ho jouse toh aboncha pohgih pa chu ikihetdoh a, ika a, ikisih ngai e. Hiche kisihna a kona chu Bible in asei chu kisih jeng hilouvin lungheijin ati ahi. Lungheina a kona chu min hung kipatna ahile, tukal in vang hiti ho jouse hi bolda tang katin, chuteng le abol thei jinga kaum, kei le kei kamihem hatna a kona Pathen chonphatna kachan theilouna pa hi, tunin Adam son hina pa hi, cross a Pakai Jesu Christa toh kakhetbeh ding ahi ti pompuma Pathen thu hin jop got teng le mihem lui chu athi ngai ta chu. Toumuna kona ka a cross a Pakai kikhetbehna chun kathi tai tia thi hilouvin, practical tah jenga Pakai Jesu Christa athi a, akivui a, athokitna chu Solchah Paul chun kipana thupha ahi, ati ahi. Hiche kipana thupha chu practical tah jenga nang le ken ijop ngai tan. Hia chun Rom bung 6 lang isim a ahile, eiho, Pakai Jesu Christa thina a thi ho jouse, baptisma chana chu tuia ipen nau atin aseina ahi. Tuia baptisma igalut nau chu Christa thina a chu igathi tha u ahi tah jeh in, Christa a hinkho thah a chu kaithouva um ihi tauve, ati ahi. Hinkho thah akipatna ding chu aluipa athi ngai ahi. Hichun mihem lui Adam a kona hung peng chu, nu oi sunga kona hung peng chu athi louva ahile, mihem thah apen theilou jeh a chun, hiche athina chu Christa thina a chu kikoppi ahung ngai tan. Ahile Christa chu nang le kei dinga athi ahi ti ihet chu ipom jeh a chu, Christa thina chu keima jeh a thi ahi ti chu practical tah jenga kaga thipi angai jeh a chun, ahiloule cross a Christa kikhetbehna chu keima jong kikhenbeh ing kate iti ahile, Christa athina akikhetbehna a chu practical tah jenga ibolna ding chu tuia athina a, akivuina a iga thipi chu Bible in eihil ahi. Hichun tuia mi aga kivuilutna, chuteng le akivuilutna kona ahung thodoh chu Bible chun, hinkho thah lampi a nahin theina dinguva. Guntah in ngai le chun, hinkho thah lampi ti hi. Tuia lut masang chu hinkho lui ahin, alutna hung thokitna chu hinkho thah lampi a ahin theina dinga chu, Christa loupi tah jenga thilbol theina a lhana kona hin kaitho lhagao thilbol theina jal a chu, hinkho thah chu tuia kona hung thodoh a chu hung kipan ahi ati hi. Bible chang sei ding tamtah umin. Ahinla, Rom bung 6 chu hilchetna kaga man ahi. Hiche chu baptisma itiu, ahiloule tui Pakai Jesun John bung 3 a ahin sei chu ahi. Tuia napen louva ahile ati chu ahi. Hichu ngailut John in thina khop chonset ati, Adam son ihina pa chu ahi. Adam son ihina pa thina ding chu lampi khat lele umin chu pen kitna kon bou ahi. Apen kitna dinga chun aga thi angai jin. Aga thina ding lampi um chu lhana kivui mang tina ahi. Mi athi le lhana ivui ahi. Tunia mihem lui chu Adam a kona hung peng pa chun chonset niseh a abol lou jongle angaito a agel ahi jeh a chun hiche pa chu athana ding lampi um sun chu ga thi ngai. Hichun Christa ahung thi masang chun mi thi tahen nang le um ji umlou ahi. Ahinla Pakai Jesu Christa nang le kei hinkho thah ihin theina dinga chu chonset jouse apo a, athipi ahi jeh a chu, athipina a chun nang le kei ipan ahi. Ipan chu tahsanna a chu, lungset mana tahsan vanga huhhinga umna ding pa chu iche a, iga thi a, tahsanna a chu Christa toh lhana chu iga kivui tha ngai. Hitah le chun mihem lui chu hung thi intin, Christa thina chun pomang tan tin. O, hiteng le chun Christa lhana kona lhagaova loupi tah a kaithouva um banga chu, nang le kei jong tahsa in melpu jeng jongle hen, lhagao hinkho a hinkho thah hing thei dinga chun tuia kona chu ihung tho kit ahi. Chutia chu Pakai Jesu Christa hung kit ni teng le, ivou hung kikhel a, vana ama toh lamto a iche tou theina dinguva chu Pakai hung kit nga a chu chonphatna pon isil uva inga diu Bible in eihil nau chu. Hiche chu penthah ati chu ahi. Chuti hijeh chun Pakai Jesu Christa Nicodemus koma, tuia le lhagaova napen ding ahi. Vangam nalut theilou ding, napen louva ahile. Hichun vangam lut theilouna hi penlouna ahi. Vangam ilut nom ahile, tuia toh lhagaova pen teitei ngai ahin. Hichun atuma tui baptisma gakoidoh a, penthahna chu hoilama igahol a ahile, loite ho, Bible chun penthahna lam himhim aseilou ahi. Hichun Pathen thu a kona kilunghei a, kisih a, Pakai kom hin bel a ahile, tahsanna a mihem lui chu Christa thina a chu, tuia kiphumna a chu, kivuina a chu, ivui mang ngai tan ahi. Hiche dinga chu baptisma process eikipe ahi. Hichun Pakai Jesu Christa thi lim banga, atahsan ho jouse hung thi a, mihem lui vui manga um thei dinga chu Bible in baptisma eipeu ahi. Chuti lou hen nang hile, toumun jenga, kihetdoh jenga, kathi tai, kapengthah tai ti ding hile, baptisma hi Pakai Jesun tui hi ana seipoh lou ding ahi. Mark bung 16 lang isim kit na ahile, vana ache tou ding kona chun, leiset thilsem, namkin ja a, kipan thupha gahil lhang leuvin, atahsana baptize chang chu sohcha ding ahi, ati khu. Hichun vana ache tou ding kona Pakaiyin thu apeh kit chu baptize, ipi ham baptize chu tui, Nicodemus koma tuia napen ding ahi, ati khu toh kitoh chen in. Nicodemus koma tui amana. Tengle solchah ho thu availhahna a chu baptize nachansah ding ati hi. Hichun baptize chansah chu tui iseina ahin, tui a pen isei tengle baptize chan iseina ahi jeh a chun, hilai Bible chang iga seina a kona chun, tui a penthahna tilou chu Bible a penthahna dang himhim aumpoi ti kicheh tah in ihechen in ahi. Hichun penthah chu atuma koi a, baptisma atuma koi a, sei a, hilchetna ho hi Bible toh akitoh poi ti hi tunia hangsan tah jenga kasei nom ahi. Hin Bible in tui a penthah asei toh kilhon a lhagao a penthah jong asei ahi. Loi hon, ijat ham chun itobanga lhagao chan ding ham ati. Hiche gasei chen dinga chun Bible a kona hin solchah Paul thu iga sei leu hen. Penthahna toh baptisma hi atum tuma khen ho chun solchah Paul thusim hi sei jiuvin. Solchah ho Natoh bung 9 isim a ahile, solchah Paul chu achom lamin Damascus kho a Pakai seijui ho sugenthei dinga achena a chun vana kona nasatah jeng chun hin kho lhu in, alhu tan, amit acho tan, kho amu thei tapoi. Hia chun on ahin houvin, Pakai Jesu nasugenthei keima kahi, hung ti a Pakai hung kiphong ahi. Hin Pakai Jesu Christa hung kiphon tah jeh a chun, solchah Paul jong chu khopi sunga akailut uvin, Anania thempu themgao chun abol ding aseipeh tan ahi. Solchah ho Natoh bung 22, chang 16 lang isim a ahile, ibola khongai jing nahi ham, kipatdoh inlang amin lamin lang tauvin, nachonset sop lhan. Alou nachonset sop theng in. Hin chonset ipi ham asop theng ding chu. Amihem hina, adamsona hina. Ahile, solchah Paul chonsetna chu ipi ham, mi atha jeh ham. Ama chu Pathen khat tahsan hi chu la. Juda te Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Vo Israel, Jehovah Pakai Pathen tilou chu Pathen dang himhim umpoi ti thu ana tahsanna ahi. Ama tahsanna a Bible tahsan mi chu i ati le ama jong chu baptisma chan ngai hitam. Ijeh inem itile Pathen chu khat ahin, ama chu tahsa a hungin huhhingpu Jesu Christa a chun mutheilou Pathen mel, Hebrai bung 1 ivet na ahile, mutheilou Pathen Jehovah chu Christa a chun amel hung kilang tan, ama chu thulhung lui langa nahuhhingpu kahi tipa Pathen chu tahsa a thisan so in huhhingna chamkim ahung sem tai ti solchah Paul chu Christa henga hung kila a kona chu amu chet ahi. Hijeh a chun Anania themgao thu mangin ama jong chu baptisma achangin achonset asop theng tan. Ahilouva ahile adam mi ahina, adamson ahina pa chu avui mang tan. Hia kona hung thoudoh kitna chu hinkho thah in Gentile te henga kipan thupha hil in ahung pang tan ahi. Chuti ahile solchah Paul chu Christa toh kimuto chu apengthah tai tia atuma isei dinga ahile Bible a tobang kiseina umlou ahi. Chutah sangin ahinkho hung kikhel thusim aseina a chun ihet tha teitei ngai chu, hiti ho Jesu henga hung kilanga, ahung houva, chubana Anania themgao koma kache a baptisma kachanga. Hiche baptisma kachanna chu nachonset sop theng in atipeh ahi. Ahile Jesu toh kimuto chu theng jeng le kilom tah ahi, hinaisai lou ahi. Pathen in van le lei sem Pathen, keima thuneina jouse eipe tai, ti Jesu Christa chun seijuite koma, cheuvin lang atahsana baptize chang sohcha ding ahi, ati thupeh chu thutop ahi. Hia chun solchah Paul jong chu Saul ahi laiya chu Anania themgao koma gache a, hiche baptisma chu atahsan jeh a chu agachang ahi. Chutia chu achonset chu sop thenga um a, ama jong chu hia kona chu hung pengthah ahi. Amasanga pengthah thu kisei lou ahi. Hitoh kilhon a chun Cornelius insung mite jong hi akimang jin. Cornelius jong chu Bible chun mi phatah ati ahi. Mi chonpha, mi chondih, mi genthei panpi. Chuteng le niseh a maicham sema tao jing. Aga taona chu Pathen in asanpeh dan dan chu vantil henga ahin sol ahi. Vantil Cornelius henga hung kilanga. Ahile vantil chun ipi asei jem, napengthah tai, ati jeng lou chu. Ahilou le nasohcha tai ati jeng lou pi. Twikhanglen panga Joppa khoa Peter, Simon Peter kitipa chu gakousah in, ama chun nabol ding nahil ding ahi. Ahile Peter ipi dinga poimo ham? Pentecost ni a chu Peter chun Christa kipan thupha lhangsam masa pen. Hichu Matthew bung 16 lang vena ahile, van kot hi nangma kapeh nahi, leiya nakha vana kikha intin ati jeh a chu, kipana thupha, Christa huhhingna thupha hung kipatna ding, abul hin pan dinga Pathen in thuneina apeh jeh a chu, Gentile te, Bible a Gentile masapen, Pakai Jesu Christa thulhung thah a tahsan masapen chu Cornelius te ahi jeh a chu Peter chu hin kou uva. Ahile Peter hung lhung ta, Solchah ho Natoh bung 10, chang 42, 40 a kona isim sa, 42 a kona isim lha ahile. Chutobanga Cornelius insung mite henga thu aga sei a chun lhagao hung lhung tan. Ahile pao chom chom in Pathen avahchoi tauve. Chuti ahi phat na chun Peter chun, eiho Juda te banga, ati hi hetthem ngai. Jerusalem a kona tuni chana lhagao hung chang le baptisma hung chang chu Juda te keuseh ahin. Ahile tunia Gentile Cornelius te insunga tobang tah a Pathen in lhagao hin pe a, eiho banga pao hetlouva pao tauva ahile, baptisma achan louna dinguva koiham twi kham thei a, ati hi. Chutia asei jouva chun Cornelius insung mite ho jouse chu baptisma achang tauvin. Hilaiya iga point doh nom u chu, penthah ding chuteng baptisma chan ding ahi tia sei ho kanelna a kasei hi. Amahon pansatna aman u hi. Ahile Cornelius chu vantil ahenga hung kilah masanga kona michonpha, michondih. Tulai paovin seileu hen, apengthah iti maithei hi. Lhing naisai lou hi. Apenthah lou jeh a chu itobangin thilpha ana bol jongle Pathen hetpi chu ahi nai. Ahivang vangam lutpi ding khopma penthahna alhin lou jeh a chu vantil chu Pathen in ahenga asol a, huhhingna lampi amudoh theina dinga chu Peter henga asohte asol ahi. Chutia Peter hung lhun phat na chun thu aga sei a ahile lhagao hung chang kit tauva chu. Hilaiya hi point het ding khat um hin. Lhagao iti kachan ding ham tia lungdong nahile. Ahiloule mi tamtah chun Christa kahuhhingpu a kasan a, katahsan a le katahsan toh kilhona chu lhagao chang kahitai. Hichun, Johan sut Kipan Thupha bung 3 a, tuia le lhagaova napenthah ding kiti hi, lhagao hi atuma gachan mong mong ding tina seina ahipoi tia. Hilai hil jong hi mi tamtah um ta chu, tijat ga um dan. Hichun, nu le pa le loi le gol te ho chihthei angai hi. Lhagao chu chan teitei angai je ti Cornelius insung mite a chu hetchet thei hi. Hibanga mipha hitauva, atahsan jeh uva chu vantil henga kilah hilou ong. Ahile, atahsan jeh uva chu lhagao chan khelkhel angai tapoi, achangsah ahitai iti uva ahile, Peter in thu asei a ipi dinga atuma lhagao chang kit hiuva ham? Ngaito um tah ahi na. Hichun tahsanna atuma aumin, tahsanna a kona min kal ahin sona ahile lungheina aumin, lungheina a kona chu mi hung chebe ahile apenthah angaijin. Apenthahna chu ni in aumin, tuia le lhagaova ahi. Hichun Cornelius insung mite vang chu lhagaovin apengthah masauvin, chubana tuia apenthahna chu achang uvin ahi. Hibanga chun Saul itia Paul a hung kikhelna pa jong chu, ama chu vaina kholhun in Christa toh kimuto in apengthah tai kiti poi. Ama chu hia kon chun asuhsa tai jong kiti lou. Khopi sunga Ananias koma apui uva, ama chun abol ding, ipi dinga khongai jing nahi ham ati nalai chu. Hibanga Jesu toh kimu lamto a, Jesu toh kihou jeng ta a, khongai nalai nahi ham, kipatdoh in lang, amin lamin taovin lang nachonset sop lhan ati nalai hi. Hichun kasopite ho, Pathen thu hi approach dihtah jenga approach louva ahile, avel, avel, avel a tahi kivel, kivel a, alaimu hetdoh theilouva um hi tamtah um ahi. Hichun Pakai Jesu Christan asei hi tuia toh lhagaova napen lou le vangam nalut lou ding hi ati hi thutop jeng ahi. Hiche chu vana akalto ding kon, leiset adalhah ding kona chu avel sei kit ahi. Baptize chansah un, atahsana baptize chang sohcha ding ahi atia eidalhah u ahi. Hijeh a chun penthahna tuna abula iga sei thupi chu, penthahna atum ham, baptisma chu atum ham, ahipoi. Mihem dinga atahsana, alung ahin khel a, alung hin hei jou tengle, nalung hejun lang, nachonset cheng jouseu ati hi. Nachonset cheng u ngaidam a um thei dingin Pakai Jesu Christa min baptize chang cheh uvin tia Peter in kipan thupha ana lhangsap chu. Tuni hin gavet vel kit leu hen. I Pathen thu penthahna i kingahna ding u chu tuia toh lhagaova ahin. Tuia toh lhagaova penthahna louva chu mi kihedoh a kap ho, ahilouva ahile kisih a kap ho, ahilou mang anei jeh a, vision amu jeh a, gao anei jeh a, hiti ho jeh a hung kisemthah ho, ahinkho hung kikhel ho jouse chu pengthah e iti jeng dinga ahile, houbung dan in pengthah nante, Bible, Jesu kamchenga konin vang pengthah in kipom thei poi. Ijeh inem itile penthahna dinga chun mihem lui Adam son ihinau, thina in vai ana hop lona pentah a mihem lui chu athi a akivui manga, ahiloule cross a khetbeh ngai ahi. Solchah Paul in, kei vannoi dinga, vannoi kei dinga kikhenbeh ahi. Hia chun cross thu tailou chu thildang himhim kasong tapoi atina chu. Hian tunia nang le kei jong Christa hinna a chu ihinna dinga chun athina a jong ithi angaijin tin a Bible chu ivet na ahile, Rom bung 6 chang 8 toh Timothy thot nina bung 2 lang sima ahile, athina a chu ithi angaijin, chuteng le athokit thilbol theina a chu hinkho thah inei theina ding uva chu poimo ahi. Chuti ahile tuni a hin ihetchet thei diu katahsan in, baptisma chu pengthah ho chan ding ahi ga kimo ti jeng hi dihlou ahi. Thutah sanga isei ding dan joh u chu, mi chu akisih a, lung ahei a, achonsetna chengse a kona hung kile hei a, hinkho thah apat theina dinga chu, hinkho thah chu nang le ken ipe theilou jeh a chun, Christa thina pa chun, aluipa atha thei jeh a chun, Christa thina lim banga chu, tuia chu baptisma ahung chan a, ahung thodoh teng le bou chun, mi pengthah, hinkho thah, Bible in asei chu qualification chu anei bou ahi, ti hi Bible a eihil dan ahi jeh a chu, ipom ding dan dong ahi. Nabol dan toh, nasei dan, nahil dan toh kitoh lou hi maithei ve ta. Hiche jeh a chu Bible chu nang le kei jin ihoubung dan toh, ahilou iche dan banga isei chu dih theilou ahi jeh in. Khai e, ilunggel u sem u hitiuvin. Tuia napenthah ta ahile, lhagao a napen ta em? Lhagao chu tahsan jeh a kachang tai tia kinem ding hilouvin, Cornelius insung miten ana tahsan nungsang uva jong, vantil henga kilah a nungsang jenga jong chu achang tai kiti lou lai ahi. Jeh a chu Peter in thu asei jeng laiya, achung uva lhagao alhun thei a ahile, nang le kei jong chu lhagao ichan teitei angaijin. Lhagao kachan jeh a chu baptisma tui Pakaiyin asei penthahna chu idon da ding hitam hideh lou. Cornelius te jong chu lhagao achan nungsang u jong chun baptisma achang kit uve ti imu jeh a chun tuia le lhagaova penthahna tilou chu Bible a penthahna dang himhim aumpoi ti iga vel sei toh kilhonin penthahna toh baptisma chu achom chom hilouvin, penthahna chu baptisma a chun aumin, baptisma mi ahung chan a, ahung thi tahtah ahi ahile, Christa thina thilbol theina jal jo a chu, ven Christa a um chu kisemthah ahi, ati khu hung chang thei ahi, ti. Tunia hilai a thupi a iga seidoh nom ahin. Atop chan geiya navet jeh in kipah in. Pathen in phattheina boh hen lang, penthah ta em, tuia le lhagaova ti hi nang ana kidong kit in a, Bible navel sim kit dingin Pakai Jesu min in kahin temdoh kilhonin, tunin chan hin kanga nomin, Pathen phattheibohna chang puma ikimuto kit masang seuva nadam dingin, deisahna kahin peuve, kakipah e.